Dab poj ntxoog. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom mloog sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm no nej puav leej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zaj kuv yuav muab coj los tham nyob rau lub sij hawm no muaj lub npe hais tias dab poj ntxoog ev me nyuam Hmoob. Vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws yuav qee lub sij hawm los nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, nej thiaj yuav to taub thiab nkag siab hais tias zaj dab neeg no mus xaus zoo li cas. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos, lub zos no lawv ib txwm nyob muaj kev noj qab nyob zoo los tau ntau ntau tiam lawm. Ces txawm muaj ib hmo muaj ib tug me nyuam ntxhais lub npe hu ua Maiv Ziag no. Tus ntxhais Maiv Ziag no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 1 xyoos ntawd, ces nws quaj quaj taug kawg nkaus. Ces niam thiab txiv ntxias npaum twg los yeej tsis ntsiag, ces nws niam thiab nws txiv npau npau taws. Ces nws niam thiab txiv txawm hais tias, yog leej twg xav tau ces los coj mus es muab ua lawv me nyuam. Txawm hais li ntawd, ces txawm muaj ib tug dab poj ntxoog hnov, ces tus dab poj ntxoog ntawd txawm hais tias, yog li ntawd neb muab cev tuaj nraum zoov no. No ces tus ntxhais Maiv Ziag no niam thiab txiv txawm xav hais tias tej zaum yog cov neeg hauv zos pab nkawd ntxias Maiv Ziag xwb. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no niam thiab txiv txawm muab tus ntxhais Maiv Ziag no cev rau tus dab poj ntxoog ntawd. Ces tus dab poj ntxoog ntawd txais tau Maiv Ziag lawm ua cas Maiv Ziag txawm cia li ntsiag. Ces tus dab poj ntxoog no muab Maiv Ziag ev mus lawm. Ces niam thiab txiv tseem nyob hauv tsev twb tsis paub ua cas ib pliag cov neeg txawm tuaj hais tias, ua cas neb muab neb tus ntxhais Maiv Ziag rau dab poj ntxoog ev lawm? No ces tus ntxhais Maiv Ziag no niam thiab txiv mam li hais tias, es xav hais tias ntshe yog nej pab peb ntxias xwb no. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no niam thiab txiv nkawd quaj quaj tas zog. Ces tus dab poj ntxoog ntawd txawm muab Maiv Ziag ev mus rau pem tim hav zoov lawm. Tus dab poj ntxoog ev txog pem tim hav zoov ces tus dab poj ntxoog ntawd txawm muab ib co cua nab los rau tus ntxhais Maiv Ziag ntawd noj. Ces tus ntxhais Maiv Ziag ntawd tsis kam noj, ces tus dab poj ntxoog ntawd thiaj li mus khawb tau ib co roob ris los, muab cov roob ris ntawd rau tus ntxhais Maiv Ziag noj los nws tsis kam noj li thiab. Ces tus dab poj ntxoog ntawd thiaj li mus nyiag cov neeg mus ua liaj ua teb tej zaub mov lawv ntim tuaj mus noj su ntawd coj los rau tus ntxhais Maiv Ziag ntawd noj. Ces tus dab poj ntxoog ntawd niaj hnub mus nyiag zaub nyiag mov tom Hmoob tej teb ntawd los rau tus ntxhais Maiv Ziag ntawd noj. Ces tau peb xyoo tom qab ces tus ntxhais Maiv Ziag no kuj loj tiav nkauj lawm, muaj hnub nyoog thaj tsam 18 xyoo ntawd ces kuj loj zoo nkauj tuaj lauj. Ces nyob nyob txawm txog Hmoob lub tsiab peb caug, ces hnub xiab ib ces tus dab poj ntxoog no txawm hais rau tus ntxhais Maiv Ziag ntawd hais tias, me ntxhais, koj puas xav mus nrog Hmoob nqaum paj nqaum nruas pov pob Hmoob lub paj tsiab peb caug? Tus dab poj ntxoog hais li ntawd ces tus ntxhais Maiv Ziag ntawd hais tias xav mus kawg li. No ces tus dab poj ntxoog ntawd txawm mus nqa tau ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj los rau tus ntxhais Maiv Ziag ntawd hnav. Ces Maiv Ziag thiaj li tuaj mus pov pob rau ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Tsawb no. Lub zos Tiaj Tsawb no ces nyob rau tej roob tej hav loj loj thiab nyob rau tej ntug zej ntug zos mas muaj muaj kwj deg kawg nkaus, muaj muaj kwj deg qhua ua kwj ha ntau ntau tas zog. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no tuaj mus pov pob rau lub zos ntawd ces nws tuaj txog ces nws tuaj pov pob ib pliag ua cas txawm muaj ob tug hluas los nrog tus ntxhais Maiv Ziag no pov pob. Ces nkawd pov pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj ces Maiv Ziag yuav los tsev ces ob tug hluas ntawd txawm taij kom Maiv Ziag hais ib txoj kwv txhiaj rau nkawd mloog. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no hais tias tag kis nws tseem yuav rov qab tuaj pov pob dua, ces nws mam li hais rau nkawd mloog es tsaus ntuj thiab ces nws yuav los mus tsev no ces nws txawm tsis kam hais kwv txhiaj rau ob tug hluas ntawd mloog ces tus ntxhais Maiv Ziag no thiaj los tsev lawm. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no twb los lawm dhau ua cas ob tug hluas ntawd mam xav tau hais tias ua cas tsis nco qab noog es tus hluas nkauj ntawd lub zos nyob rau qhov twg thiab ua cas nws yuav zoo nkauj ua luaj. Ob tug hluas txawm sib tham li ntawd ces tus ntxhais Maiv Ziag no los txog tim tus niam dab poj ntxoog ntawd lub tsev. Ces Maiv Ziag rov qab los nyob ib hmos tag kis ces Maiv Ziag rov qab tuaj mus pov pob dua. Ces Maiv Ziag muaj ib tug nus nyob rau tom Maiv Ziag lawv lub zos, ces txawm tuaj pov pob rau lub zos Tiaj Tsawb ntawd ces Maiv Ziag rov qab tuaj pov pob ces Maiv Ziag tus nus ntawd txawm tuaj pom Maiv Ziag. Ces nws twb tsis paub hais tias yog nws tus muam ces Lawv pov pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj ces ob tug hluas ntawd thiab Maiv Ziag tus nus nkawd txawm taij tus ntxhais Maiv Ziag no hais kwv txhiaj. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no thiaj tau hais ib txoj kwv txhiaj hais tias, niam thiab txiv siab tsis zoo es muab Maiv Ziag rau dab poj ntxoog ev mus lawm. Txawm hais ib txoj niag kwv txhiaj dag dag li no tag ces tus ntxhais Maiv Ziag no hais tias, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuv rov qab mus tsev lawm es nej nyob tag kis kuv tuaj peb mam rov qab pov pob dua no. Ces tus ntxhais Maiv Ziag thiaj li tau los rov qab mus tsev lawm. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no los lawm kiag ib pliag zoj xwb ces ob tug hluas thiab Maiv Ziag tus nus txawm hais tias, ua cas peb tsis nco qab noog tus hluas nkauj ntawd lub zos thiab nws lub tsev es nyob rau qhov twg? Ces Maiv Ziag los lawm ib pliag zoj xwb ces Maiv Ziag tus nus thiab ob tug hluas ntawd txawm khiav khiav tuaj caum tos Maiv Ziag puag nram kwj deg. Ces txawm hais rau Maiv Ziag hais tias, leej muam, koj lub tsev nyob rau qhov twg es koj puas kam qhia rau peb no? Ces tus ntxhais Maiv Ziag ntawd txawm hais tias, kuv lub tsev nyob puag tim muag pom taw mus tsis txog, txawm qhia los nej tsis paub no. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no kuj tsis kam qhia lub npe rau lawv. Ces ua rau Maiv Ziag tus nus twb paub tsawv tsawv lawm. Ces Maiv Ziag mus lawm ces peb tug hluas ntawd thiab lawv thiaj rov qab los mus tsev. Ces lawv los tsev ces Maiv Ziag tus nus mus tsev ces txawm mus tham qhia niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, hnub no kuv mus pov pob puag tom Hmoob lub zos Tiaj Tsawb los, es txawm muaj ib tug ntxhais tuaj pov pob es thooj thooj li peb tus Maiv Ziag, es nws txawm hais ib txoj kwv txhiaj rau peb hais tias niam thiab txiv siab tsis zoo es muab Maiv Ziag rau dab poj ntxoog ev mus lawm. Hais li tiag niam thiab txiv no ces Maiv Ziag niam thiab txiv txawm hais tias, yog li mas tej zaum yog peb tus ntxhais Maiv Ziag thaum ub dab poj ntxoog ev lawm. Niam thiab txiv hais li ntawd tag ces niam thiab txiv txawm noog Maiv Ziag tus nus ntawd hais tias, ua li ntawd es tag kis nws puas tuaj nrog nej pov pob lawm? Ces Maiv Ziag tus nus hais tias, niam thiab txiv, nws hais tias tag kis nws tseem yuav rov qab tuaj nrog peb pov pob dua. Ces Maiv Ziag niam thiab txiv thiaj li tau hais rau Maiv Ziag tus nus hais tias, tag kis es wb nrog koj mus puag tom Hmoob lub zos Tiaj Tsawb tod, es neb mus yog nws txawm tuaj pov pob ces thaum nws yuav rov qab mus tsev ces neb mus caum es neb mus nrog nws tham, es neb xuav kauv hu koj txiv wb es wb tuaj saib seb puas yog peb tus ntxhais Maiv Ziag no ces Maiv Ziag tus nus txawm hais tias, ua li ntawd niam thiab txiv, yog tag kis nws tseem rov qab tuaj ces wb mam ua li koj hais. Ces Maiv Ziag los tsev ces hnub xiab peb Maiv Ziag rov qab tuaj mus pov pob ces tus dab poj ntxoog ntawd txawm tsis pub tus ntxhais Maiv Ziag no tuaj mus pov pob lawm. Ces tus ntxhais Maiv Ziag no thiaj hais tias, kuv mus hnub no xwb es tag kis ces kuv tsis mus lawm. Maiv Ziag txawm hais li ntawd rau tus dab poj ntxoog ces tus dab poj ntxoog txawm hais tias, ua li ntawd ces hnub no koj mus xwb es tag kis koj txhob mus lawm. Tus dab poj ntxoog txawm hais li ntawd rau Maiv Ziag ces hnub xiab peb ntawd ces tus dab poj ntxoog txawm rov qab muab tus ntxhais Maiv Ziag ntawd tso tuaj mus pov pob dua. Ces tus ntxhais Maiv Ziag ntawd tuaj mus pov pob ces tuaj txog tim tshav pob xwb ua cas Maiv Ziag tus nus thiab ob tug hluas ntawd twb nyob tim tshav pob tos Maiv Ziag lawm. Ces lawv pov pob pob ib hnub yuav tsaus ntuj ces Maiv Ziag txawm yuav rov qab mus tsev. Ces ob tug hluas ntawd thiab Maiv Ziag tus nus no txawm hais tias, koj thiab peb twb pov pob tau ib hnub no lawm es ntuj los yuav tsaus thiab koj yuav mus tsev ces koj hais ib txoj kwv txhiaj rau peb mloog tso koj mam li mus no. Ces Maiv Ziag txawm tsis kam hais kwv txhiaj ces lawv peb tug hluas ntawd txawm thov thov ces Maiv Ziag thiaj li rov qab tau hais txoj niag kwv txhiaj hais tias, niam thiab txiv siab tsis zoo es muab Maiv Ziag rau dab poj ntxoog ev mus lawm. Txawm rov qab hais txoj niag qub no xwb ces Maiv Ziag hais tias, kuv hais kwv txhiaj tag rau nej mloog lawm ces tsaus ntuj thiab es kuv yuav mus tsev no. Ces peb tug hluas ntawd txawm hais tias, ua li ntawd yog koj yuav mus tsev ces tag kis koj rov tuaj peb pov pob dua. Ob tug hluas thiab Maiv Ziag tus nus hais li ntawd tag ces Maiv Ziag txawm tig hlo los mus tsev lawm. Ces Maiv Ziag los mus tsev lawm zoj ib pliag xwb ces ob tug hluas ntawd thiab Maiv Ziag tus nus lawv thiaj li khiav khiav rov qab tuaj caum tau Maiv Ziag puag nram kwj deg. Ces lawv thiaj hais rau Maiv Ziag hais tias kom Maiv Ziag tos lawv nrog Maiv Ziag tham ib pliag, Maiv Ziag mam li mus no. Ces Maiv Ziag kuj tos lawv ces lawv khiav khiav tuaj txog. Ces lawv phaj zaum sib tham sib tham ntawm ntug kev ces Maiv Ziag tus nus thiaj li xuav hu niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, neb tuaj es Maiv Ziag nyob nram no no. Ces ib pliag zoj xwb niam thiab txiv thiaj li nrov vwg tuaj txog. Ua cas tuaj txog cas yog nkawd tus ntxhais Maiv Ziag tiag tiag lauj. Ces niam thiab txiv thiab ob tug hluas thiab Maiv Ziag tus nus lawv thiaj li muab Maiv Ziag ntes. Ces Maiv Ziag nti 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 tsis dim ces Maiv Ziag quaj quaj ces lawv txawm muab Maiv Ziag coj los mus tsev lawm. Ces tsaus ntuj ces tsis pom tus ntxhais Maiv Ziag no los tsev ces twb tsaus ntuj lawm ces tus niam dab poj ntxoog no thiaj li tuaj mus nrhiav Maiv Ziag. Ces nws tuaj nrhiav Maiv Ziag ces nws tuaj rau puag tim lawv lub zos tej tsawb los nws nrhiav hu tsis hnov Maiv Ziag teb ces nws thiaj li rov qab taug kev tuaj rau puag tom Maiv Ziag lawv lub zos. Thaum ntawd Maiv Ziag niam thiab txiv muab Maiv Ziag rau nws ntawd ces nws tuaj txog ces lawv nyuam qhuav noj hmo tag lawv twb tsis tau pw. Ces txawm hnov lub niag suab quaj txawv txawv puag tim ntug zos los. Ces quaj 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 los txog rau hauv plawv zos ua cas tsis ntsiag lawm, cas tib pliag zoj xwb ua cas txawm hnov hu Maiv Ziag nraum phab ntsa tuaj ntag. Ces txawm hu hu Maiv Ziag ces Maiv Ziag hnov ces Maiv Ziag txawm pheej teb. Ces lawv paub hais tias yog tus dab poj ntxoog rov qab tuaj nrhiav Maiv Ziag lawm ces lawv coj Maiv Ziag coj mus kaw rau lub txaj zoo tsis pub Maiv Ziag teb lawm. Ces thaum Maiv Ziag teb ces tus dab poj ntxoog no twb hnov thiab ces tus dab poj ntxoog no paub hais tias Maiv Ziag rov qab los hauv tsev haus lauj. Ces tus dab poj ntxoog no tuaj nyob nram zoov ncig saib ces ub tsis khiav mus qhov twg, phaj quaj rau ub rau no ncig tsev phaj hu Maiv Ziag tas zog lauj. Ces lawv txawm tsis pub Maiv Ziag teb lawm. Ces ub nws ua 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 ntawd ces Maiv Ziag txiv thiaj li muab ib ntug chav las coj mus hlawv liab hauv qhov cub, coj los tsij rau lub qhov tsev. Ces ib pliag nws ncig ncig los ua cas nws txawm los kov raug tus chav las ntawd. Ces kub nws ces ub ua rau tsw plaub kub hnyiab ntxiag xwb ho hnov tus poj ntxoog ntawd quaj ib suab nkhaus vaj nkhaus vos rau puag nram kwj ha lawm. Ces ua cas ntsig zoj tib pliag xwb ua cas txawm sim rov qab hnov quaj puag nram kwj ha los, quaj quaj puag nram kwj ha los, rov qab los txog ntua rau ntawm Maiv Ziag lawv lub tsev ces nws txawm rov qab los hu Maiv Ziag ces lawv tsis pub Maiv Ziag teb li ces nws paub tias Maiv Ziag nyob hauv ces nws tsis khiav qhov twg li lauj. Phaj quaj ncig mus ncig los ces Maiv Ziag txiv txawm muab ib rab niag phom coj los caws rau ntawm lub niag qhov tsev khib txoj hlua, ces muab daim niag txiag coj mus tso nraum zoov ces ua cas ib pliag tus dab poj ntxoog ntawd los ncig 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 Maiv Ziag lawv lub tsev no txawm los tsuj tau daim niag txiag ntawd ces rab niag phom nrov pag no ua rau niag dab poj ntxoog ntawd hauv siab lauj. Ces niag dab poj ntxoog ntawd quaj plig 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 ho ua hav yees lug rau puag nram qab zog lauj. Ces lawv pw ib hmo kaj ntug tag kis ces Maiv Ziag txiv thiab Maiv Ziag tus nus lawv mam li taug qab mus txog puag nram kwj ha no ua cas tuag tib tug dab poj ntxoog loj li loj ho txoos ntshai li txoos ntshai ho qhov muag liab ploog, kaus hniav daj rhuv, ho tib tug tsw tsw phem tsw nyoos ntxiag xwb lauj. Ces lawv muab tua tuag ces lawv los lawv txawm sib sib tham tias heev diam ua nws tuag tsis tuag. Lawv txawm sib sib tham li ntawd ces tus ntxhais Maiv Ziag no hnov ces Maiv Ziag paub tias lawv muab tus dab poj ntxoog ntawd tua tuag lauj ces Maiv Ziag quaj quaj tas zog. Ces Maiv Ziag niam thiab txiv txawm hais rau Maiv Ziag hais tias, koj txhob quaj quaj es wb thiaj yog koj niam thiab koj txiv yog tus yug koj. Tus ntawd ces yog dab poj ntxoog xwb no los Maiv Ziag yeej tsis ntsia li lauj ces txawm phaj quaj tas zog. Ces lawv nyob tau ob peb hnub tom qab ua cas tus ntxhais Maiv Ziag no txawm mob mob tsis zoo li ces tib tug daj ntseg li xwb. Ces lawv pw ces txawm muaj ib hmo tus dab poj ntxoog no los ua npau suav rau tus ntxhais Maiv Ziag no txiv hais tias yog lawv tsis coj tus dab poj ntxoog no lub cev coj los pam, ces tus ntxhais Maiv Ziag no yuav tsis zoo, thiab nws yuav los tos kom tau nkawd tus ntxhais Maiv Ziag no rov qab mus nrog nws nyob xwb xwb thiaj li tag. Ces nws txawm hais ntxiv hais tias yog nkawd coj tus dab poj ntxoog no lub cev coj los pam, mas kom hu thiab nrhiav ob tug yog ob tug txiv qeej, ob tug yog ob tug txiv nruas, hu ib tug tuaj ua tus txiv xaiv, nrhiav ib co fwm txiag, ob tug yog tswj kab kav xwm, thiab nrhiav ib co los pe hawm yog cov tub xeeb ntxwv. Cov los pe hawm mas kom tuav ib co xyab coj los pe hawm, thiab hu ib co yog cov hauv qhua. Cov hauv qhua mas kom muaj xwm txheej muaj ntshua ntawv kwv no. Ces ub los ua npau suav li ntawd rau Maiv Ziag txiv tag ces ua cas ces tus ntxhais Maiv Ziag no txiv txawm hnov dheev los ua cas yog ib tag hmo. Ces pw ib hmo kaj ntug tag kis ces nws txawm muab nws tus npau suav no coj los tham qhia rau nws tus poj niam. Ces nws muab tham qhia nws tus poj niam tag ua cas tau ib hnub tom qab xwb tus ntxhais Maiv Ziag no txawm cia li zoo tsis mob li lawm ntag. Ces nws thiaj li tau mus sab laj rau cov kwv tij ces piav piav li ntawd tag rau cov kwv tij ces cov kwv tij tias yog li ntawd ces yuav tau mus muab tus dab poj ntxoog no lub cev coj los pam li qhov nws npau suav ntawd. Cov kwv tij los kuj hais li ntawd thiab ces tus ntxhais Maiv Ziag no thiab lawv cov kwv tij txawm cia li mus coj tus poj ntxoog ntawd lub cev coj los pam. Ua cas thaum lawv tua tus poj ntxoog no mas tsw nyoos thiab tsw tsw phem, ces thaum lawv rov qab mus coj tus dab poj ntxoog no lub cev coj los pam ua cas yeej tsis tsw phem tsis tsw nyoos li lawm. rau qhov tias lawv muab tua tseg rau nram ob peb hnub ces los los nag tsaug tsaug ces yeej tsis tsw phem tsis tsw dab tsi li lawm ntag. Ho lub cev los yeej tsis tau lwj tseem zoo nkauj li qub. Ces lawv mus khaws tau tus dab poj ntxoog no lub cev coj los pam, ces txawm ua li tias nws zaj npau suav, ces mus nrhiav tau ob tug yog ob tug txiv qeej, nrhiav ob tug yog ob tug txiv nruas, nrhiav ob tug yog tswj kab kav xwm, nrhiav ib tug tuaj yog tus txiv xaiv, nrhiav thiab txua ib co hwm txiag, nrhiav ib co los pe hawm yog cov tub xeeb ntxwv, txawm hu ib co hauv qhua muaj xwm txheej kwv ntshua ntawv tuaj tab sis lauj ces lawv tsob qeej ntaus nruas pam tus dab poj ntxoog ntawd lub cev. Lawv muab pam tau peb hnub peb hmo, tshuab qeej ntaus nruas tau peb hnub peb hmo ntawd ces suab qeej suab nruas nrov doog diaj nroo ntws mus txog rau huab tais Ntxwg Nyoog lub teb chaws lauj. Ces huab tais Ntxwg Nyoog hais tias, ua cas tus xwm txheej dab tsi yuav ua nrov nti nti ntwg ntwg tau peb hnub peb hmo no? Ces huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li hu niag Maum Doom los txog ces huab tais hais rau niag Maum Doom hais tias, koj nqis lawm ntiaj teb koj mus saib seb yog ua li cas, dab tsi yuav nrov nroo ntws tau peb hnub peb hmo no. Ces niag Maum Doom thiaj li nqis los rau ntiaj teb, ces niag Maum Doom nqis los txog ces ua cas yog lawv muab niag dab poj ntxoog ntawd lub cev coj los pam. Ces niag Maum Doom ntawd ya los lwm ib pliag zoj ces niag Maum Doom txawm ya rov qab lawm. Ces Maum Doom ya rov qab mus txog rau huab tais Ntxwg Nyoog ces huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li noog niag Maum Doom hais tias, ua li koj mus ntiaj teb yog muaj xwm txheej dab tsi ua cas yuav nrov nroo ntws tau peb hnub peb hmo tuaj nto peb qaum ntuj no? Txiv huab tais nug li ntawd tag ces niag Maum Doom twb tsis nco qab, ces niag Maum Doom twb piav tsis tau qhia rau txiv huab tais Ntxwg Nyoog ces txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj hais rau niag Maum Doom hais tias, ua li ntawd ces koj mus raws Mos Ntsuab tuaj, kuv yuav txib Mos Ntsuab no ces niag Maum Doom thiaj ya nrov le pais raws tau niag Mos Ntsuab tuaj txog ces txiv huab tais hais rau niag Mos Ntsuab tias, koj nqis lawm ntiaj teb koj mus saib seb yog muaj xwm txheej dab tsi es yuav nrov nroo ntws nti nti ntoog ntoog tau peb hnub peb hmo tuaj nto peb qaum ntuj no. Ces niag Mos Ntsuab thiaj ya nrov le los txog ntiaj teb ces ub los txog cas lawv muab niag dab poj ntxoog ntawd coj los pam. Ces niag Mos Ntsuab ntawd ya mus saib tej ntsej muag tes taw pob ntseg tag lauj ces niag Mos Ntsuab ntawd txawm ya rov qab los. Ya los txog ces txiv huab tais noog Mos Ntsuab ces niag Mos Ntsuab hais tias, txiv huab tais Ntxwg Nyoog, nyob ntiaj teb lawv muab ib tug neeg coj los pam, tab sis lub txim ntswg ntev ntev thiab tej tes tej taw los tsis thooj li yog tus tib neeg, es lawv muab coj los pam lawv thiaj tshuab qeej ntaus nruas tau peb hnub peb hmo no thiaj li nrov nreeg diaj tuaj txog peb qaum ntuj no. Niag Mos Ntsuab hais li ntawd rau txiv huab tais tag ces txiv huab tais npau taws heev ces txiv huab tais thiaj li hais tias, neeg ntiaj teb no nyiam kab mob kev nkeeg, nyiam kev mob kev ploj kev tuag, nyiam tshuab qeej ntaus nruas heev lawm ces txiv huab tais muab kev mob kev ploj kev tuag coj los pov rau ntiaj teb thiab yog lwm hnub leej twg tuag mas yuav tsum tau tshuab qeej ntaus nruas li lawv pam tus poj ntxoog no mas thiaj li yuav tau kev mus thawj thiab no ces ub txiv huab tais hais li ntawd tag ces txiv huab tais txawm muab kev mob coj los pov rau ntiaj teb thiab muab qeej muab nruas pov rau ntiaj teb lauj ces txij li thaum ntawd los ces neeg ntiaj teb thiaj li muaj mob muaj tuag ces ub lawv lub zos no thiaj li tsis muaj kev noj qab nyob zoo li yav tag los lawm. Ces txoj dab neeg no kuj tag li no lawm xwb. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los mloog dab neeg nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Txawm tias tshuav qee lo lus muab piav tau tsis zoo los thov zam lub txim ntau ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg cov txawj tshuab qeej ntaus nruas yom. Qhov no tsuas yog ib txoj dab neeg muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Txawm muaj qee lo lus tsis qhuas hais ho muab hais tau nyob rau hauv zaj dab neeg hauv no lawm los thov zam lub txim ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws los yog ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm.